agede online thei sang, manuj hoijon live ejon sokkene, sene sar mui aro Buddho do noi, iye, Sangho je noan gun age, sei Sangho noan guno putine mui hobor dibar sem. Iyan mui ekkene mui share guri dong. Songhor je noan gun, Songho bondona gatha bo mui iyot share guri dongor, te hakkon poredi mui ei ek line, ek line gurinei jiyan se ortho ani bangi dibatte. Sale thik age, ami suru guri, lare guri. Ikke do hoijon live agonde, pajjon iyon live, pajjon inis, pajjon, pajjonottun tinjon thik age, ekjon dijon ole mui jara jara ringi se agon. Taratte mui jiddur parong mui jadi madi hoi dibar sen, bai jicche somoy no lom. Te ami Supaṭipanno Sangha Bondona gatha bo ami ganer hoi sei sale. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo, anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti. Iyan olode Pali Sangha Bondonagan. Te se poredi iyan ekkana guri ami madi sale bana Palendi. Saṅghaṃ yāva nibbānapariyantaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Ye ca saṅghā atītā ca, ye ca saṅghā anāgatā, paccuppannā ca ye saṅghā, ahaṃ vandāmi sabbadā. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, saṅgho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena hotu me jayamaṅgalaṃ. Uttamaṅgena vandehaṃ saṅghañca tividuttamaṃ, saṅghe yo khalito doso, saṅgho khamatu taṃ mamaṃ. Te ami do hobor pei Sanghor je noan gun. Te noan gun olode iyani. Te ekkana aro mui English translation an mui mane bangi dibar aini English translation ekkana aro mui iye hoi didung. Jara jara Ingreji bujon taratte aro bej suni thakke subida oi para. Ami umili je Palendi jiyan hoyei, Ingreji meaning an olode iyan. The Sangha of the Blessed One's disciples are well practicing, practicing the upright way, knowledgeable or logical way, proper way, as the incomparable field of merit for the world. Said to have four pairs of persons and eight pairs of noble persons of enlightenment, worthy of gifts, worthy of hospitality, worthy of offerings, worthy of reverential salutations, and an unsurpassed field of merits for the world. I go to the holy order for refuge until the supreme bliss of Nibbana. The holy orders of the past Buddhas, the holy orders of the future Buddhas, the holy orders of the Buddhas of present eon, humbly ever I do worship. There is no other refuge for me. The holy order is my supreme refuge. By this avowal of truth, may joyous victory be mine. With my forehead do I worship the holy orders, preeminent in three levels of supramundane accomplishment. If the holy orders I have transgressed in any way, may my error the mighty holy Sangha deigns forgive. Te iyot olode meaning-an olode enenyen. Iyot te Supaṭipanno Bhagavato ek sangho, savaka sangho ekkan, Ujupaṭipanno Bhagavato savaka sangho diyan, Ñāyapaṭipanno Bhagavato savaka sangho tinan, Sāmīcipaṭipanno Bhagavato savaka sangho seran. Yadidaṃ cattāri purisayugāni, aṭṭha purisapuggalā, paccan, āhuneyyo sovan, pāhuneyyo sattan, dakkhiṇeyyo attuvan, añjalikaraṇīyo anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti. Siyan olode ahuneyyo pahuneyyo olode ek loge age. Te ahuneyyo pahuneyyo iyot sat, dakkhineyyo olo soi, dakkhineyyo olo atto, anjalikaraṇīyo, wait, sang ekkan, diyan, tinan, seran, pachan, soan, sattan, astoan, noan. Ta ei meaning olode je ami mui gelle bar jiyan Buddho Dhammo Sangho meaning an mane exactly the same. Ta iyot agede hi Sanghaṃ yāva nibbānaṃ pariyantaṃ saraṇaṃ gacchāmi, mui nirban jai song, mane Sangho soron jangor, otito jidukkun Sangho elo, onagoto jidukkun Sangho ebak, aro bortomane jidukkun Sangho agon, bekkunore mui bondona janangor. Sangho sara mor uttom hono soron nei ar. Songhoi olode mor soron. Te soron jara bujinat jen ami hoide soronarthi. Soronarthi, refugees hoide olode hitte, jiguni nahi onno ekkan jagat, onno ekkan dejot tara soron peyon do, siyenotte tarare ami soronarthi hoi. Te se soronarthi, sei soron otti, soron olode mane refuge, ami jegunore refugees hoi, tara jiyani soronarthi, tar mane ami olonge Buddho Dhammo Songhor je gun, je iye age, se onusare amiyo Buddho Dhammo Songho idu soronarthi, mane olode Buddho Dhammo Songho idu ami soron jeye manuj, senette ami iyot ami se dhoronor guri hoi. Te iyot te natthi me saraṇaṃ aññaṃ, onyo Sangho me saraṇaṃ varaṃ, onyo mor onyo hono soron nei, Songho olode begottun bej mor uttom soronan, etena sacchebajjena ei sotto hodaloi, hotu me jaya mongol, mor jaya mongol ok. Uttamaṅgena vandehaṃ, hobal bajenei mui bondona janangor, saṅghañca tividhottamaṃ, sei tin babottun uttom Songhore, saṅgheyo kalitadoso, saṅgheyo kalitadoso, mane Songho sidu mui hono ekkan jodi bhul kruti guri thele, Sangho khamatu tvaṃ mamaṃ, Songho more khoma guri de. Te ikkine olode supaṭipanno ortho hi? Su mane olode gom. Mane su mane olode ekkan gom. Ibe olode ekkan adjective guri dokken guri use gora oi Palit. Mane supaṭipanno, paṭipanno mane protipotti, protipotti mane achar acharon de. Te gom achar acharon-noi than henei Bhagobano sravok songho, sravok songho un. mane olode iye, gom podot than, uju pattipanno ekkar uju podot, uju protipotti podot than, uju protipot mane je pottan tore hamakkai dugottun mukti gorai de podot ragai hoito nejai. Senette uju hon, uju mane uju, Changma indi uju, Pali-indi je uju honde. Te hene hene iyan Changma Pali hene ekkoi olo, ekkoi olo mane je ama bhasha ano, ama Changma hoda ano, Pali loi, Pali bohut hiju ro agon ama Changma bhashat. Iye, ami jara jara Pali hiju iye goron, tara hoito buji paron. Te, te arekkan olode hi nyaya, nyaya mane gyan, mane gyan protipodot than hene Bhogoban, Bhagavato Bhogoban Buddhor srabok songho gyani podot than, nyaya protiponno, gyani protipod. Te senette olode ekkan iyen arekkan hoda hoide ole mane Bhogoban srabok songho asole gyani guni sikkito oi pore. Ta iyeganot, the general study ho, the moral study ho, je hono ekkan indi, bekkan indi, mane gyani oi pore. Samichi protiponno mane ekkore, hi hobo, samichi, proper way, proper, mane olode gom podot, samichi, proper protipotti, mane je asoronani gurile, mane, je asoronani gurile, manuchchune iye no goron, iye bodnam no goron, oto manuchchune mane sadhubad don, se dhoronor asoron goron. Te iyettun ama ekkan arekkan buja purede, jara ei dhoronor asoron no goron, tara iye, tara ekdokken mane hi hobo, Buddhor iye songho noi, ta Buddhor songho no oleyo se porede mui arekka bujdi parsi asole songhor mane hare hare hoi se onusare. Te yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā esa bhagavato sāvakasaṅgho. Bhogoban Buddhor songho olakke ser babotte, mane ser babotte purisayugāni aṭṭha purisapuggala, ser babotte guri, hi hobo jora, ser babodor jora arjo purush agon. Jora ser babodor arjo purush mane olode hi? Ui ami jiyani ei je margo phol hoi, Srotapatti, Sokdagami, Anagami, Arahat, ser babodor. Tarpor ei ser babodor aro atto babodor oide olode ui pholo moggo gurinei arek babodor de hoda hoda Srotapatti phol, Srotapatti moggo. Srotapatti phol, Srotapatti magga. Sokdagami phol, Sokdagami magga. Anagami phol, Anagami magga. Arahatto phol, Arahatto magga. Se dhoronor guri atto babotte mane arjo purush ei Bhogoban Buddhor srabok songhot than. Te olotte aro ahuneyyo, pahuneyyo, ahuneyyo, pahuneyyo gunan ekkan special. Te siyanot se meaning an olode hi? Mane ei srabok songhoni, Bhogoban Buddhor srabok songhoni, mane nanan babotte upohar pebar joggo agon, aro nanan babotte iye, yani, jiyot Ingrejindi judi hodo gele, Ingrejindi judi hodo gele iyan hoide ahuna, suitable to receive, iyot ekkan mistake oye, suitable to receive a gift brought from far away, mane durottun ene ei, durottun ene ei, iye, durottun ene poja piri nole hiju ekkan dan dokkina guribar mane hi hobo tar capacity otoba tar ekkan capacity otoba tar suitable agede olode srabok songho oni. Hoda hoda ekko manje dur dejot jeye, dur dejot jeinei je iye guri anodon, jen hiju dayok dayika agonne, tara hi hon bhante unore hono ekkan jagat bera jele te bhante unore monot tuli jempai tara mane hiju hiju upohar ani don, hiju hiju dan dokkina, dokkina hi mane jempai dui hoda sandal ho, cup ho, mane se dhoronor hiju ani don bhante unore, nijo hiyongo bhante un monot ragenei rage, thik se dhoronor gurinei. Te arekkan olode pahuna mane olode hi, suitable to receive a gift prepared for an honorable guest. Mane je hono ekko songhor agede, je tui je hono ekko biret, mane gonnomanno ekko manjore banei diye je hono ekkan upohar songhoi pebar mane tar gunan age. Iyan sanghor gun, noan gunor moddhe. Te Te mui age iyani bekkani bangi dong, se poredi aro ekkana mui special hi jiyani age sani hoi dim. Dakkhineyo mane olode hi, je hono ekkan dokkina pebar, dokkina dibar joggo olode songho oni. Dokkina dibar, je hono hissu dokkina dibar suitable, mane hi hobo, pobitro, iye, manuj olakke bhikkhu songho, iye, songho. Ta arekkan olode Anjali Karaniyo, Anjali Karaniyo mane olode ajur gurinei bondona guribar gun agede, ajur guri bondona pebar gun agede ei songhor. Anuttarang punyakhettang lokassate, anuttarang mane olode tulona guri no pacche biret punyor het, pittimit biret punyor het, lokassa mane pittimit. Pittimit, songho mane olode iye, hi honne, tulona guri no pacche biret dangor ekkan, hi honne, punyor het. Te iyot ami ekkana guri iyot jei, ei songhor gun je tinan, ahuneyo, pahuneyo, dakkhineyo, anjali karaniyo, ei tinan gun nahi songhor age, orohotto-unor age, aro ma baboru ei gunan age. Ahuneyo, pahuneyo, dakkhineyo, anjali karaniyo. Ei tinan gun nahi sadharon manujor moddhe ekmatro ma baboru age. Te songho mane olode hi? Iyot bises guri mane bhikkhu bhikkhuni songho onor hoye, jodi ba mane Bhogoban Buddho do songho mane meaning gocche olode ser babotte group, ser babotte, iye, community ore, jara bhikkhu bhikkhuni, upasok upasika, ei bekkunore je songho hoi. Bana asole mane bhikkhu songhonore bhikkhu songho noi. Te bekkunore songho, jara upasok upasika mane iye agon, tarayo songhor moddhe, mane hi hobo, included, tarayo songhor moddhe bidire somon. Hitte olode, iye, Siddhartha Gautame jokkene te rajkumar elo, rajkumar pore jokke te sonyasi oye, sonyasi onar pore jokke te Buddho prapto oye. Te Buddho onar loge loge oi se agedi do ami hobor pei mare nahi jodo pode bejal guri do. Te maro hoda jene je mui se poredi arekbar em mui mar hare hoi. Karon mar olode ser pach babotte mar agon. Te ei je marbo hoda hongor, ei marbo hoda olode Devoputto maro hoda hongotte, jibe Bhogoban Buddhore bejal gotto sob somoi. Devoputto mare nahi ekko tor Devoputro, mane te bego highest ei soman, sorgo logot, sorgot ek uggo debota bele age. Ibe ole mane ekkole hi hobo? Ujudi manuj ibe. Ibe olode se haron olode prottek sorgot uggo iye thai, debo raja thai, debor ekkan iye uggo thai, mane leader uggo thai. Hintu ole ei te olode nahi bele leader no manye ekko debota, ei marbo ai. Ei, te ei debota marbo na sob somoi Buddhore bejal guri do, Buddho no obatte, ba to Buddho obar poreyo te bejal guri do. Te sokkene nahi ek polla i Devoputto mare. Debo mane debo, putto mane put de. Te debo mane Devoputror, ete ta nangano Devoputro mar oye. Ete nahi agede Paranimmita Vasavatti. Paranimmita Vasavatti olode sorgot begottun bej ugure, mane soman sorgor begottun bej ugure sorgoan. Ei soman sorgor mane uguredi agede olode ma hoise iyani Rup Brahmalok, jiyani 16an age. Tar mane iyani dujo manuj oto uggo, je hono uggo sotto jonmaide olode tara he janyen guri punyo parami gocchon, se dhoronor guri jonmandoi. Te thik age, jai hok, iyot olode ei Devoputto mare jokke Bhogoban Buddhore mane aksone akse bejal gorile, "Oi, tui do ekke Buddho oyoj, te tui edok din tui hoj mui aro bejal nw ori, bejal nw ori, tui ekko do Buddho oyoj, Buddho oyoj jokkene tui purinirban jago ja, tor do ekke jebar somoy ecche." Te sokkene Bhogoban Buddho marore bole hoyede, "Mar, etto kolpo, kolpo, kolpantor mui je 10, mane 10 parami, 10 upoparami, 10 poromatto parami gurinei 30 babodor parami purno gocchonge, Buddho onei oi ei songsaror manuchunore mui dugottun mukti guribar pottan mui pogodan gorim. Ei haronei mui Buddho oyonge. Te senotte mui jodok din song mor dhormor iyegan, mane ei pittimit establish noi, dhormor iyegan ei pittimit protistha noi, ser babotte songho jodok din mui banei no parong, sodok din mui hono din nirban prapto no jem, nirban iye noi. Te se onusare nahi Bhogoban Buddho bhikkhu, bhikkhuni, upasok, upasika ei ser songhore banei diye. Ei ser songho sara mane dhorman, judi ser songhottun judi uggo songho homede oi, sokkene mane olode hi iye ekkan baba purode ei songhoan lare lare, lare lare guri mane hi hobo, bol are ejer. Karon iye, jokkene ser songhor moddhe iye age, jiyan hoda hoda ama Changmar hono bhikkhuni nei. Te tar mane ekkan olode ama songhor, ama Changmaunor je dhormoan age, tarar hub ejo mane declining, mane tole porer. Te hintu Chinese-ot ho, Chinot ho, Taiwan ho, nole Burma ho, tarar bhikkhu bhikkhuni age. Hente tara Buddho dhormoan ejo song mane hebo potpotti guri age. Te iye, iyot ekkene aro ekkan hong, ei senotte olode ei bhikkhu bhikkhuni upasok upasika not, jedok din not mane thebo sedok din Buddho dhormoan mane pittimit tige thebo. Te songho hoda hodo gele aro ekkan olode, ei songhor moddhe ei noan songhor gun agede olode ei, ami hobor pei ei pittimit jara jara Buddho dhormo palan, dayok ho, bhante ho, bekkune ek dokken noi. Dayogor moddheyo nanan babotte gom manuj agon, nanan babotte siloban manuj agon, aro nanan babotte hi honde, bojong ham guri manujo agon. Bhikkhu songhor moddheyo nanan babotte mane ekkubare hub iye huji gurinei mane sil paliye bhante agon, aro hiju agonne, te onno bhante uno dokken noi, tara mane ugudo jaboda guri yor agon. Te iyan oleyo Bhogoban Buddho ekkan manujore mane songhor dan hona mane olode hoi jeyede olode je hono ekko manje jokkene songho dan dibo, songho dan dede somoyot nahi iye, iyene pudgoligo songho dan no dinei songhore dungor guri judi jibe songho dan di paribo te ei songho danor phol Buddho amole jedokken guri phol pedo ikkune sedokken guri phol pelak aro bobissodot se dhoron guri phol pebo. Te otto gadat do bele agede, emon ekko somoy ebo bobissodot jokkene Buddho dhormoan mane poton obar haja haji sokkene nahi bhante honna dayok honna sini para no jebo. Sokkene dayokkuno ek dokken, bhanteguno ek dokken, bekkune nek mok lobak, mane posa bat thebo, gidiritto iyot thebo. Hintu sokkene bhikkhuni nahi tara iye guribak, ek dokken purohit dokken obakkoi, ek dokken, hi hobo, oi idu de Christian pastor agonne, Christian pastor dokken obakke ai. Oi Christian pastor un do je dayogo dokken bekkune tara mok lon, posa ba palan, ekmatro oi tara Issor loi hi honde God loi lenden dealing gorana ek dokken. Te ei ekdom somoy ekko ebode olode mane bhikkhu songho iye, bhikkhu songho haron Buddhor hoda do bekkani onitto. Buddho dhormo iyegan ekdin ekdin lugi jebogoi. Iyan ekkan duniyar sobab. Te iyan olode sobab, sababik manujor iyani. Je hono ekkan iyani bek somoy le iye onitto mane bojo jai. Te emon somoy obode olode se sokkene yo nahi ei purohit babotte nola pastor babotte bhikkhugunore yo nahi judi tui songho uddiccho guri dan docche, songhoro uddiccho gorana mane olode ei bana ei Gautam Buddho amolor bhikkhu songho noi, se agendi ja hissu Buddho amolot judi songho thele, se otito songho jiyan ami iyot hoyede olode hi, ye ca saṅghā atītā ca, otito Buddho uno jidukkun songho elak, onagoto Buddho uno jidukkun songho thebak, aro ei pocchuppana ei iye jugot jidukkun Buddhor iye songho agon. Ikke do nahi paccho Buddho jonmo, Bhodro golpot nahi paccho Buddho jonmo, paccho Buddhottun serbo Buddho jonmoyon, arekko Buddho obode Maitri Buddho. Maitri Buddho, te ei kolpot, mane Bhodro kolpot, se paccho Buddhor moddhe oi se iye, hi honne, sang se paccho Buddho hi olakke, Konagamana, iye, paccho Buddho sang. Dipankara Mahavira Medhankara Mahasaraṇaṅ lokahita dipaṅ Kuñjana pamokka moggala pusso anusundhiro uttara vardhana sobhita guna sampanna anumodasi janata padam loka pajjito Narada vara sara padumottara satta Sumedha agga puggalo Sumedha agga puggalo. Gome dale moto monot no ode, accha Buddho, jai hok, iyot ta Konagamana Buddho bo elo parapang. Te ikke olode iya, accha Buddho noi, serbo Buddho jiyon do, serbo Buddho olode ei je ama Gautam Buddho somotto, ejette Buddho olode Maitri Buddho. Te ei bottoman jugot jidukkun Buddho agon, sibe bhikkhu songhonoreyo, mane, jodi babine babe je hono ekko manje jodi bobissodot Buddho sasonan sej ode odeyo jodi songhodan de ode oi, je soman guri nahi punyo phol pai. Te senotte olode songhor, senotte olode ekkan gun age. To songho aro bele gun agede olode hi? Songho mane edokko sumudro dokken, sagoro dokken. Te sagoro dokken hitte? Songho olode sob somoi hibo pobitro thaide olode ekkan harone. Ye, haron ei songhot Buddho elo, iyen ogro srabok, moha srabokkun elang. Ogro srabok mane dijon than, prottek Buddhor dibe ogro srabok than, Sariputto Moggalan bhante dokken gurinei, te moha srabok olode ajijon, poille ajijon jigun obak sigun moha srabok hoi. Te se poredi je mane songhoun agon. Te ei bek songhoun, mane otidor bek songhoun milinei mili je ekkan paromi punyor ekkan power thai, se punyor power-e ei songho bidire je hono ekko ogonno sigon mane je hi hobo pap dussil iye theleyo siyani nahi je haja jai. Ekkan udahoron dide bele siyot, oi sagorot, somudrot nahi jedokkani hajor pele dide sat, biret biret mach, biret biret mane je hono ekko hi hobo, prani murileyo sagorani jonomot sagoro bidire no ragai. Se sagoror mane se pani deoloi se hajor bijorani je hajat bele hule degi. Te songhor moddhe ekkan bele gun agede, songhor moddhe jedukkun mane iye bojong bojong bhikkhu bhikkhuni oto upasok upasika thadok, songho gai gai haja jaide olode hodar hoda ekko bhikkhu judi biret papi mane dussil oleyo, se biret papi dussil bhantebo somoy gurinei gai gai haja jebo, manje tare no manibak ar manje tare boycott guribak, manje tare sini paribak. Te gai gai se songhor je hajoran age, siyani nahi gai gai haja jai. Te se dhoronor ekkan gun age. Te undi arekkan hi honge ahuneyo pahuneyo dakkine anjali karone ei tinan gun, mane songhor noman gunor moddhe tinan gun nahi ma baboro age, ekmatro ma bap. Te ma babor ei gunan agede olode ekmatro ma bappunei paron de po sabagune jokkene durot jebak, lega sibak, koi po lega pora gora jebak, sokkene tara po sabagune duk ham gurinei guri, mane hi hobo, je hono ekkan ham gurinei guri tara duk ham gurinei guri jei tenga poje pandoi, jei mane iye guri pan, hi hobo, hiju ekkan ma babotte tara ani di paronne, sei gift upoharani ani dinedi ma bappune pebatte joggo olak matro ma bappune. Aro dakkineyo, jidikken guri tui bhikkhu songhorot tui dokkina di paroj, ahuneyo pahuneyo gunan tui di paroj, thik senenyen guri nahi ma bappunoreyo pare, dokkina di pare. Ma bappunore se gunan agede. Te onjoli guri do ma bappunor olode ekkan hi ajjur guri bondona guribar, hi honne gun agede ekmatro ma bappunor. Te ei, te senotte Bhogoban Buddho ma bappunore mane biret ekkan jaga di Buddho dhormot. Te hitte olode ma bap judi no thedak, ami ei jonomot, ei pittimit jonom guri no parlangun, aro ei jonomot, mane ei pittimit jonom onei oi ei ekkan omullo, ekkan hi hobo, mullo di no pacche, dhormo mullo di no pacche je guno ham pittimit age, siyen ami guri no parlangun. Senotte olode Bhogoban Buddho hoide, ei ma bappun, ma bappun olakke ahuneyo pahuneyo, dakkineyo anjali karoniyo, ei gunan age. Te iye ajjur guri bondona hebar gun ma babor age. Senotte olode Bhogoban Buddho ek somoy bele uggo bhikkhuye, bhikkhu onar pore ta ma bappun sebar hono ekko manuj nei. Te jereni ma bappune gurib oyon, mane bhikhari oyon de jereni, pode gade bhikke guri guri hadon, indi tara pubo nahi iye oyegoi, bhante oyegoi. Te sene te ekmatro gurib po, tarare seba hissu nei, hono jon nei. Jereni se bhante bo, jibe nahi bhante oye sibero mane biret ekkan Buddhor proti sroddha elo, mane bangi no pacche sroddha ta. Te honodin se Buddhore iribaro no sai. Te ar ma bappunoreyo saribar no sai. Te jerendi bele hi gocche se bhante bo, sei ma bappunore ta hiyongot gudibut aninei ani, ta hiyongot gudibut aninei ani tarare gade do, tarpor pindo padot jede, taratteyo pindo pado bhat tat ani dido, tarare habi do, bekkani seba sojja nahi gotto. Se poredi nahi ei iyan hai hure agonde bhante gune digine digi ekkore mane tara hi obo, fire, mane ek dokken hi obo, agun oi jeyonde ai. Ibe henanye bhikkhu ei sei, ei sei, mane upasok upasika jara grihi unore te enanye enanye gore nanan babotte guri hoda sidi pocche. Te jarane Buddho idu nalis dundoi, Buddho idu jokkene nalis dundoi, Bhogoban Buddho sokke bhikkhu uttun pujor gorotte, ne bhikkhu oni. Oni se tui bele hiyonne bhikkhu onar pore yo ma babore ei to gudi to hiyongot iye to gudi bidire dagine dagi tarare tui enya enya seba jotno goro, enya enya pindo pador siyong habor oini, oi bujo gore. Te bhikkhu bo holode bole ode bhante. Ade mui sanyan gorong haron mui mane mor sasonanot yo mor biret ekkan than age, aro ma bappunore mui iri no parim. Te se dhoronor guri nahi uttor di. Te sokkene nahi Bhogoban Buddho sadhu, sadhu, sadhu gurinei tinbar nahi sadhubad di iyere, se bhante bore ai. Mane siyot, iyenottun buji para jaide olode ei ma babor hottoman ekkan gun age. Te senotte olode ei mane ei ahuniyo pahuniyo dakkine anjali koroniyo gunan ekmatro ma babo idu age. Te senotte ami ekku buji parilong, songhor noan gun, poille gunan olode supatipanno, tara gom protipotti podot agon, je pottane tomare nirbanot nejai. Ujupatipanno ekkere uju podot agonne, je pottan amare iyone nirbanot nejai. Nyayapatipanno, ei songho ekkan gun olode tara onjur gyan noi, gyan sigi sigi than. Te ei gyanani sigi san Tripitok sigon, onno babodor hiju sigon, te se songho onusare mane manjore hiju sigi paribak, nije hiju sigi paribak. Samijjapatipanno tara olode ekkore ei pottan ekkore, ei pottan ekkobare hi honne, samicchi, mane proper way, proper method, proper mane je systemot hono hissu hi hobo haladak nei, sei systemanot tara agon. Yadidaṃ cattāri, mane ei bhikkhu, mane bhikkhu no, bhikkhu bhikkhuni ei songho doi ami oi je mane upasok upasika, ei ser babodo songhor bidire ami ei ser atto babotte arjo pudgol, arjo manuj pei henanyen Sotapatti, Anagami, Sotapatti, Sakadagami, Anagami, Arahat, ei ser babodor iyone arjo puruchun pei. Ei arjo puruchun atto babodor bagonde olo uggo magga aro uggo phala dokken guri mane bagon. Te se poredi alo ei gun, aro gun olode hi ahuniyo pahuniyo gunan, durottun durot jeinei tarare nanan babotte upohar, nanan babotte present ani di parede gun songhor age. Aro ei ma bappunor age. Dakkhineyo olode dan dokkina dibar otoba pebar gun ei bhikkhu songhor oto bhikkhu bhikkhuni songhor age, te ma bappunor idu age iyan. Anjali karani ajjur gurinei bondona guribar, bondona hebar gun songhor age, siyan ma bappunor idu age. Te anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassa, senotte ei songho bidire nanan babotte guni guni bhante agon, tarare bhikkhu bhikkhuni agon. Te senotte e tarare hoide olode ami mane pittimit no puriye tulona guri no pacche, mane punyor het. Te thik age, mui ei PDF an mui ikke iye guri dongor, off gorong. Te off gorana pore mui direct iyot mui ei jangoi. Te arekkan mui judi iyot bangi dong mui songhor iyegani, songho mane olode ekko unity, songho mane olode ekko order. Te ei songho, songho age, henei ama mane dhormo ekkan sigi par. Te ikke ama bhantegune, ikke dega jai de ama age dokken bhantegunor role mane bodoli jeyegoi. Age do hiyongot tara nije nije te paron. Ikke ama bhantegunor role bodoli jeyegoi olode bhante omputten tottun uggo hi honde psychologist oi puribo, philosophist oi puribo, family consultant oi puribo, social worker oi puribo, tar pore se loge loge vipassana meditator mane oi puribo. Hitte olode ikke ei bekkani ama mane songottun mane manuchchune hi honde expect goron, se onusare ami mane jara jara songo ho agon, dayok dayika hon, siyani bujine buji ami iye songo idu jei. Te hodar da nijottun ekkan biret ekkan hi honde husopno digile, husopno digile daba daba hi honde consult gora jei de bhantegun idu. Te hono ekkan judi mane dor hudile daba daba jei de bhantegun idu. Hono ekkan family goto somossa ole prokash guri de bhantegun idu. Te iyani loi dega jai de olode, ami jidukkun bhikkhu bhikkhuni agi, te agot tarane aro bej bej guri professional oi porette olode ei babodor guri, mane community ore aro bej bej guri serve guri pari para, service di pari para. Te senette do ei onno dejot, Thailand dhoro, Burma dhoro, Sri Lanka dhoro, se dejot bhantegunore easy guri guri parane olode tarar se bhantegun uggo uggo mane sikkito bhante, educated bhante, te aro se loge loge tara dhormo sigon, se loge tara meditation sigon. Te Tibetan bhantegunore so, Tibetan bhantegune olakke tara sigonottun dhuri jara jara bhikkhu bhikkhuni on, otoba jara age porendiyo habor pele jandoi, se bidire tara je ekkan dhormo sigon, se tara hi honne duri sodore hono ekko bhanteye, mane 10-12 bojor thenei pore judi sibor sari jaide oi, se 10-12 bojor bidire je ekkan te gunani sikke, te siyan aro tui iyot community jele pay back guri pare, community jele contribute goregoi. Ei je Thailand-ot to, Burma-t to, Burma-t olode jara hoyek bojor son, 10, 12, 15 bojor son jara jara mane bhikkhu guri royon, gom bhikkhu guri royon, jokke tara habor pele jano to, jokke grihi somajo jokke somon oi, se grihi somajo tara ek dokken gurinei dhormo master ijebe iye gujilon. Tara ekku mane grihi dhammacharya ijebe tara gujilon loi somajot te contribute gore. Te thik se danyen gurinei guri i ki olode, te ei je manuchunore judi bhante uno dejonde, "Bhante, ei soboran dekkun, more ekka bangede hi oye?" Se iye judi hono ekko bhante judi siyan uttor di no parede oi, onno ole ekkan bojong uttor dede oi, oi manuchor family bor biret ekkan effect obo. No ole hoda hoda ekko family ekkan consultant gora ecche. Karon ei family consultancy olode ekkan professional ekkan iye. Mane siyan very professional idu, idu onno dejot jara mane first world country, ei family consultancy, te psychology consultancy, iyan ekkan ekkan biret biret professional, tottun BA pass gora lagibo, MA pass gora lagibo, mane se subject-ot lega purinei puri. Te senotte olode ei bhante uno judi sei iyegan no thele, gunan no thele, profession iyegan quality-an no thele, easy guri, easily mane oi se jara jara mane se dhoronor proshno pujor goronde, sigunore ekkan misguidance guri para jai, misrepresent guri para jai, te nanan babotte iye guri para jai. Siyan oi ama hiju hiju somajot, hiju hiju jagat gudi jalotte, manuchchune jebak, "Bhante, mor ei somossa, ei somossa." Ta se bhantebo judi oggo ole, se bhantebo jodi hono ekkan quality no thele, andaje bandaje jiyan se pai sige dibo, oi je nanan babotte, jerani sei bek iyani pogodang oye. Jene ami Hindu babajigunore judi degi ei Bharodot, Hindu babajigune hi goron? Ei je tara mane sei sujokkot jempai mane huham gorondoi. Manuchchune tara bicches gurinei guri jene je tara de hoji ekkan guribar sandoi. Se poredi sei dega jaide nanan babotte hu hobor, nanan babotte huham gudi jeyegoi ei babajigun. Karon tarar se babajigun olode ekko osikkito babaji. Tara hono ekkan sikka nei, tara hono ekkan professional ekkan background nei, te senotte tara se dhoronor ekkan mane iye oi. Te iyan onno bhante unor proti otoba bhikkhu bhikkhuni otoba manujor proti oi. Tumi bhante hoda bad do, hiju hiju agonne, dayok agonne, senanye hoda dayok diti. Uggo tui uggo manuj, tui uggo to hakka do, otoba to jidu do, otoba jedi do, mujenga do, tui jene je, tui judi ei babodor hono ekkan tui proshno gorocchodi oi, je hono ekkan consultancy proshno gorocchodi oi, Sokkene tara jodi ekkan jam pai, mane hu upodes dunne oi, nohole jiyan mane relevant noi, sen irrelevant tore question jodi answer goronne oi, tore ijo hoti oi pare. Senotte olode ei harone mane bhikkhuunor ikkine jara jara mane bhikkhu om pottun tui ikko already ikko mane social leader occhodi tui. Tui ikko nijene social leader, tui ikko nije nije, hi hobo ikko dhormo desok gai gai occhodi tui. Senotte siburan ekkan ekkan siddur ekkan power agede. Tui mone hole 7 dinor obo ja, tui mone hole iye 1 major obo ja, 1 bojor loi obo ja, hoyek bojor loi obo ja, lifetime tui obo ja. Te senotte iyegan professional oi porede senotte. Te ikke Thailandot ei puribessan bucchon ne te sidu hi oi? Jara jara je bhanteunor ekkere oi remote, mane ekkore durot than, se bhanteunore tarare manuchchune ei sorkare jene je hi guri goi, sorkar bo to no je hono NGO jene je se bhanteunore tarare medical training di degoi, professional training di degoi. Hitte olode hono ekkan osuk bisuk ole daru dormo pebatteyo jei se bhanteun do jan. Karon se adammi un mane hub gorib adammi, te hono ekkan daru pebatte iye, daru pebatte hiju mane ekkan oi hi hobo siyanore benefit pebatte tara se bhanteun do jan. Senotte se bhanteunore se dhoronor training dun noi iyegunore, jara jara ekkere adamo bidire agon, te hono ekkan manuchunor osuk bisuk ole bhanteun do janne olode, se bhanteuno te be clinic iyegani training dunne sigunore. Jene ami iye portable nurse gurinei hon te Thailand-ot se dhoronor schemes, program thai. Te iye Burma do se dhoronor age. Burma bhanteun jen hoda hoda Mok bhanteun jindi dek sat tara ekkan iye agede olode hi oi je nanan babotte talik janon, nanan babotte mane ekkan boiddo ali montro aniyo janon tara. Te jidu dek sat tara iye ondoi. Mane hiju tarar ekko source income, source tai, se source ano tara hiyongan iye mane unnoto guri paron. Te hoda hoda mui ikkon Assamot Gumok bhantere sini dong. Te ekkan adamo sar ekkan biret muro guri, biret ekkan hiyong banei pacchede olode te ekkan ekmatro. Siyot hono tare dan dokken dinne manuj nei. Hintu tar ekkan gun olode bhanter se dhoronor hiju tar, oi se dhoronor tar ekkan gun alo. Olode mane hi te na hi ikko hi siji guri ekkan hi enya enya te ase bodo iye bijidu. Te hiju hiju politician manuchchune iyot edak nole hiju hiju iye bicchej gurinei guri edak sigunore, sigun sotto na mitte mui hobor no pem. Te hintu olode manuchchun ekkan bicchej elo. Te se bicchej onusare tara hi gocchon, sei hiju politician manje je ekkan mono aja, aro mono aja puri jene je se bhanteune je sabor gun ekke biret hiyong baneye. Se dhoronor ekkan olode ei yani, hoito Bhogoban Buddhor ekkan iye agede olode hoda olode tui je gotte sat, to motivation hi? To motivation hi? Tor hi honne main motivation an hi? Se uguri tor pap punyo ani oide. Te ikkine olode je hono ekko bhante hono ekkan ham gotto jene ta motivation an hi age buja pore. Jodi saide oi somajor te seba guribatte, somajor ekkan iye guribatte. Hintu arekkan Buddho hoide mane jara jara bhikkhu songhor iye agon tara ek dokken mopuk dokken oi puribo. Mopuk hene henanyen? Mopukko phulot, mane phulot puri puri mane bekkan modu he he jai, hintu phullore iye hissu mane hi hobo, phullore destroy no gore, phullore te mane mare no pelai. Te arekkan olode jodi sagolo dokken ole, sagol loi hi honne padani iye hobo, gacche hej guribo. Te jiyot jebo se sagolo goda padani hiye gacche hej guri de. Se dhoronor jodi ole gom na. Te hiju ami hobor pei, ama somajot hiju dayok ho, nohole mane political leader ho, nohole bhante ho. Te bhante gun olode ama Bhogoban Buddho bhante gunore hoide, mopugo dokken ona, phul phule puri purinei tumi moduyo heba, moduyo loba, aro se loge loge toma se jibettun phul i peba, sibere tumi benefit guriba. Aro mopuk sara phullo honodin phol no obo, hono gajot honodin mane phol no duribo. Mopugo jara je tara iyegani, hi hobo, tara par guri dide, je porakkani je par guri dide, uggo phulottun aro uggo phulo duo. Hintu sagol jodi ocche oi, sagol jodi ole mane goda adamiyo sej, goda mane manuccho sette se dhoron udahoron hiju hiju amar mane dega jai, oi je ami ekko hiju hiju iye, brainwash guri diye, guri don, mane manuchunore emon guri je ami gelbar te one hoyek din, hoyek sapta agendi jen ami degilong, tokke mada dinedi. Mane nanan babotte etto iyebo, unacceptable, te mane etto stupid siyani. Se dhoron, igun olode sagolo dokken, mane nijeyo suji hebak, gaccheyo sej guribak, mane se dhoronor iye. Te senotte iyanittun bajibatte jene je amar hiju hiju awareness tha puribo, social awareness tha puribo, te hiju tomattun amattun buja puribo. Mane commonly, generally, mane gom hoban bojong hoban buji parile, te dhorman hiju amattun palade iye oi. Te jai hok, songhor olode hi? Songho sob somoi ekkan te pobitro thai, hitte olode ei songho olode, songho bidire je hono ekko bojong ham oleyo se bojongani manuchun gai gai tara paro oi jan, gai gai tara mane exclude oi jan oi iyettun. Te iyan olode songhor gun. Te songhore tui jare dide sat ekkan tui olode punyo obo. Hodar dar ekkan manuj mone goronde hi, jara tui asole tui bhikkhu songho ho, dayok ho, jare dide sat siloban ok, iye ok, tui dile tor je punyo obo, to monan judi motivation judi gom thai di oi. Te ekkan udahoron dili, doctor olode manob seba gore, manujore seba gore, hintu doctor je monanor motivation judi wrong oi di oi, doctoror manob seba guri te je pap guri pare. Heyanni, doctor je degatte ei daruan dili jonom motte gom obo, hintu se doctor judi gorede oi, mui customer arem gurinei guri. Customer arem gurinei te judi bana hi honne hoyek dinotte gom obatte daruan dibo, aro hoyek dinotte ferot ebogoi, aro mui tare sigissem, aro mui tare bill di parim. Te ei dhoronor guri judi hijekko manuj guri hono jonor tui seba gorocche oi, sokkene tar motivation wrong ar tar okusol oi pare. Te se dhoronor udahoron Buddho amolot ekkan olode ekko Chokkupal Bhante nang ekko bhante elo. Te ei Chokkupal Bhanter hi oye obosta? Te 6 mas song dhyan sadhona gocche, mane orohot iye, mane iye guribatte tar, mane margo pholan pebatte, margo phol ekkan oi je tar songskarani hoi guribatte. Jidinne orohot oye, sidinne te sokkan oye, haron te 6 mas song te gum no jai, pittan nahi madet no bajai, sob somoi nahi dhyanot roye bhante bo. Te ei je Chokkupal Bhante jaran hi oye, ekdine iye nahi te pindopat, pindopat noi, songkromon gorer. De se age mui ekkan guri hoi dong, te hitte han oye? Mane orohot oye, han oye, ekkan, tar ojonomor kormo phol elode nahi, jokkene te ekko doctor elo, sokkene ekko ma jiye, sokkene ekko ma jiye mane han elak. Ma jiye han elak, te doctor jidu jene jei, tara pijedi ami do han, amar do hono tenga puji nei, halik ami han, te ami tore hene pay guribong. Te se doctor je hoide, "Thik age, te utara iye mui do tomare gom guri parim, tumi hi di pariba?" Te utara hoyonde, "Thik age, ama sokkun judi gom ole, ami tor dasi une oi tebong, tor saorani une oi tebong, tore bekkani seba jotno guribong." Te se doctor je hi gocche, "Thik age, ei daruan," te ekkan daru gojei di, gojei dinei di, "Ei daruan tumi ei songorani loi tumi mane 1 mas song gujine guji se paniyan tumi sogot dugoi gurinei guri mane ubodej di." Te ubodej dina pore, doctor je hobor paide iyan ekkore mane original daru dile gom obo. Te jeredi hi oye, ei ma jiye jiyone 1 mas por, 1 mas pore te mane hobor ducchonde, hobor durinei duri se doctor jere mijo hoda hoyon. To daruan use gurinei guri ami ejo gom noi, ama sokkun ejo no degi, te doctor je hobor pai, hamakkai gom obo. Te se poredi doctor je hi hoye, "Thik age, tomare mui arekkan daru dong." Te arekkan daru dinei hi gocche, se tara duno jono sok ekkubare ondo guri di. Ondo guri dinei di biret okusol kormo guri pele. Ei se dhoronor motivation. Sei kormo pholor darai doctor je tara mane manjore ondo gurinaro kormo pholor darai te mane norgo jiye, norgo norgo Buddho amolot te aro Chokkupal Bhante nange te mane bhante oyegi, te orohot oye, orohot onar loge loge te iye hi hobo? sokkan oye. Te emon hiju ghotona age. Te mane punyoano peye aro pappor pholano peye. Te hiju hiju agede olode ejani guri ami sroddha chitte songhore dan dena, bolo juri dan dena, othoba songho judi hono ekkan iye gurile, hono ekko manje judi bolo juri dan dede oi, siyan iye oi, hi hobo, pholo age, gom pholo age, bojong pholo age, he gom bojong phol. Uggo manje mane lajot dore, manjor bondamon dore judi dan dede oi, sroddha sara judi dan dede oi, manjore degebatte judi dan dede oi, bhikkhu songhore oi pare, dayok dayikare je hono ekko manjore oi pare, sokkene hi oi? Ei manuccho thige guri nahi bele se pholan pai oi, pholan peleyo bele hei no pai, bhog guri no pai. Te hiju hiju manuj agonde ami hobor pei, tenga bola manuj, tara tenga bola agon, hintu hi honde dega jai de hotat guri accident on, hotat guri bek tenga un iye jan de, hotat guri jikkun tenga agon, pujok guri mane ari jandoi, manje sur guribak, manje mane hari nejebak, nohole je hono ekkan oghoton oye se tengan arandoi, sompottani aran. Te se dhoron te olode ei iyan olode nahi ekkan phol olode osroddha, mane sroddha sara judi dan dokkina goronde oi. Te iyan esenotte olode Bhogoban Buddho hoide mane monanore sroddha chitte judi sob somoi dan dena, sigon sagon oi pare, dangor jinis oi pare, ekkere monan hajene haje pon monnoi pon chittoloi dan dena, sokkene nahi phol jodo bode guri pai, mane out of expectation. Tui hono expect no guribi, just tui expect guribi de hi mane, accha, mui ei danan jara dongor te jibe pai sibe benefit ok te gome hadok. Te se dhoronor gurinei. Te jarong mui songho ibe mane bohut hiju hoi dilung, 1 ghontar moto olo. Te hiju somoy, proshno judi thele manje pijor guri paribak. Iyen ekkan proshno agede, mui ekkan agede iyen hoi didong sale. Parbotto Chottogramot je dibabotti songho dega jai, iyen songho bedor moto kormo oye nahi ono? Iyen songho bed asole dayogotte iyani hi honde, side gurinei lab nei. Karon iyani dayogor headache noi. Te dayogor headache olode dayogor iyani. Ta obossoi iyani to proshno gora jai ekka mui iye dung. Songho bed oide olode je uggo hoda hoda Buddho amolot Debodotto Bhante songho bed gocchede e dhoronor guri tara ekkan hiyongot elak, Buddhore omanno gocchon, Buddhore omanno gurinei guri tara arokkun Buddho, mane songho banebatte, songho banebatte se hiyongottun bangi jeinei je nanan babotte opprochar gorlegoi. Ekkan hiyongottun bangi jeinei je, ekko songhottun bangi jeinei je nanan babotte opprochar gorlegoi tara biruddhe, nanan babotte mane hi honne obomanona gurilegoi. Te jeredi aro judo judo guri, mane hi hobo, uposot gurilegoi, siyen songho bed obo. Te songho bed dayoge guri no paron, songho bed ekmatro guri paron olode bhantegune. Bhikkhu ye guri paron songho bed. Siyen te dayogotte siyan side gurinei mane iye noi, lab nei. Te iye goron olode, ei senotte songho bed ekmatro oide olode jibe nahi songhotte, te se songhor biruddhe ham guribogoi, se songhor biruddhe obomanona guribo, songhor biruddhe oprochar guribogoi, mane dayogo song moddhe, iye song moddhe, sokkene te songho bedor iye oi. Songho bedor hetu oi pare. Jibe mane aroggo dui sodara Debodotto, Bhogoban Buddho, Bhogoban Buddhottun bangi sinei je Bhogoban Buddhottun aroggo songho banebar siye goi te. Te nanan babotte guri oprochar gocche goi. Oi je pachan jinis no pine no pei. Te taro mane bokto ye elak. Te se dhoronor guri te songho bed gocche. Mane songhore bed gorana mane bagabagi gorana oi jak dokken je songho bed oi oi. Ekko jodi hodar hoda ekko organization age se songhor moddhe, to organization-o songhottun tui jodi hono ekko bhikkhuye jodi se songhor biruddhe bangi jeinei je se songhor birodhi ham gore udi oi, Buddho sasonor khoti odi ham gore udi oi, yani songho bed oi pare, obar sombhabona thai. Aro hiju judi proshno judi thele mui uttor dibar sem, ikkine 6ta bajer. Ikke, oh, do bahut bacche goi. New Delhi 10ta bacche. Bangladeshot bacche de olode 10:30. Okay. Te ar hom hoyek minute pore mui se live off jem mui. Je manuchun jede hono ekkan proshno judi no thele. Hono ekkan je proshno guribar thele ejo song proshno guri paribak, mui jiddur parong, je ijebe parong mui iye guri dibar sem. Te mui mone gorong proshno haror nei ar. Te mui ittun mui sale iye guri dongor. Mui broadcast mui ending, mui end guri dim, mui side guri dim, thum guri dim ikkine mui. Sale bekkunore arekbar iyone moitri hamona guri dong. Tomar, tumiyo toma ma bap, nek mok, puji, gede hudum bekkune suge thadok, bekkune iyone gom thadok, osuk ele osugottun gom odok, nanan babotte judi hono ekkan somossa thele se somossanittun iye odok, hi hobo, soran padok. Oh. Arekkan Jibok Chakma te hoide, "Tell us importance of faith in Buddhism." Na, asole thik age, mui hoyek minute mui arekkan chesta gorong mui. Te faith mane sroddha asole amattun lage. Sroddha ar gyanan hamakkai guri lagibo. Sroddha sara uggo manuj honodin iye, hi honne, Buddho dhormoan bujiyo no paribo. Aro olode iye, hi honne, mane margo pholotte te ujeyo jei no paribo. Te sen hintu sroddha sara jodi, je sroddhaganot hono progga nei, siyan ondho sroddha obar ekkan sombhabona iyo thai. Hoda hoda, sroddha olode ek dokken, thengo dokken, progga olode sogo dokken. Te tui imagine guri so, tumi jodi imagine gorode oi, sok sara, sok ondho manuj jodi bana thengan loi jindi jai, jinot ducche paregoi, gutto ducche pore, hamo badattun puri paregoi, garit dola hei pare, accident oi pare. Te senotte proggan lagede olode, hundi jor, pottan hundi tottun sini para jai. Te senotte olode Buddho senotte siyan di babodo sroddha hoye, akaravati sroddha ar moulike sroddha. Te akaravati sroddha mane olode jiyan mane sokkuno agon, thenganiyo age. Te moulike sroddha olode ondho sroddha, jiyan mane sroddha age, progga nei, sokkun nei. Te senotte olode ei jara, please Bhante explain it though the English language. Tufan Chakma, te mui mone gorong je Tufan Chakma te iyot jehetu besibak Changma agon, te mui senotte Changma hodani mui hoi dibar sangor. Te Ingrejindi do manuchune ejo no sunodon, mane Ingreji iye nei parapang, jodi bekkune Changma hoda bujon, te mui Changma hodan hongotte. Te thik age, sroddha mane di babotte sroddha, ek olode hi akaravati sroddha, moulike sroddha, jiyani iye age, oi mui jiyan holung. To arekbar iye hocche, Jibok Chakma ekkan hoide hi, difference between faith, sroddha and belief. Te siyan ai je ami ei sroddha ano exact iye, hi hobo, Ingreji age na nei buji no parong, hintu hiju somoy dekkonge sroddha ano bela tara faith use no gurinei, sigun tara use goron no ole conviction, no ole confidence use goron. Conviction no ole confidence. Te iye, faith no ole belief olode ek dokken hoda hoda ekkan iyet ukko udahoron dong, difference olode ene iyen. Sroddha olode tui ekkan sorat jeyot, sorat jeinei jei, soran digine tui belief, tui faith olode mane ekkan iye no obo. Iyene murong no obo paniyan. tui soranot jeinei jei, tui degotte tui ekkan, tor ekkan bicches agede olode paniyan murung no obo. Te siyan olode ekdokken mane hi obo? Iye, faith. Te conviction no ole iye, hi obo? Confidence oide olode tui jokkene soranot lamibi. Soranot lami name murung huddur, murung age na nei tui hobor pach. Hobor panar pore, se poredi tor je ekkan iye bicchechan jage, siyan olode ek dhoronor iye. Mane oi akarabati sroddha ai. Ta omouliko sroddha olode hoda olode tui just paniyanot jeyot, panit thek mane huj no di bade tui bicchej mane babot tole, o, iyan mane murung noi, to othoba murung age, se dhoronor gurinei. Murung age no to murung di tui ekkan bicchej age. Hintu jokke tui lammuj, lami lami hobor pej, o, iyan murung, murung, murung ole murung, murung no ole noi. Te se dhoronor tui je confidence, conviction, no tor sroddha jage oi. Te se dhoronor ekkan iye, mane, ekko udahoron olode enanye ekko mui ekko sigon ekko mane iye, mane simile ekko share gorong. Ekko bele ekko manuj iye te gorib manuj, gorib manuj dine ani dine hai. Ekdine mane nahi ta ham gora jeye, sulo bosta ekko hinye goi, haron di mane sul ani pare, ana pore, sul judi no ane di oi, ma bappunore mane pujigunore habe no pare. Ekdine te sul ande ande hi oye tar? Ekkan hama elo, hama anot ajar hiye, siyot guru guye elo, biret gaj okke elo. Te se ajar hene he te biret gaccho se guruguano do te pocche de, te bek sulun bele peleyon. Gurib manuj siyon judi te sulun no nejai de ta posaba oni mane ubos tebak, mok poje ubos tebak. Te senotte je pede pede bekkun loye. Munuchor hintu munuch ajar pet puriyo je guan de hei no pare, te hi gocche jerendi. Sei guruguano ugure pocchonde sulun no pettai bele. Bad bagi bekkun pettene pettene nejeyegoi. Te se poredi aro ekko mane gurugun ekke daga jeye sol loi ai de. Te ekko gaccho tole. Te se poredi hi oye, se adamot uggo manuj biret mane ekkan osugot, mane biret ekkan te omongolo dokken, omongol. Indi ole mane iye bojongo, undi ole bojongo. Te mone mone toge toge agede, mui ecche hon mondirot jeinei je hon debotare mui pujo gurim boi. Te jatte mane iye obo, ta monan ek sorot, hiye ek sorot guri se pode nejar. Ojomone ta loge ekkan hi obo, mane hola elode. Te ibe manuccho jar, jade jade se jaganot lungi lungi dekke do madu. Biret gaj ekko age, aro sul tul agon. Te mone gorotte iyot hono ekko manje ei mane iye pujo tujo gocche. Pujo tujo gurinei guri iyot mane debotatno ashirbad pebatte ta je hola ela, se hola ekko thoye bele siyot. Hola ekko thoi dinei jeyegoi. Te arekko manuj ole sibere nanan babotte somossa, family goto somossa, ne, personal somossa, taro ekkan mane hundittun tar mukti pebo, hundittun te iye pebo, hi honne, iye hi hobo, mane hene ekkan tar mane hi hobo, sorom pebo aide. Te ojomone teyo se pode nejar, tar ekkan bele hussel elo, narigul elo, eh? Te degette biret ekko gaj age, gaccho tole biret hi honne mane sigon ekko hi hobo hola agon, te aro siyot aro sol agon, te mone gori iyot hono ekko purohit manje, no ole hono ekko iye manje, iye gocche, pujo tujo gocche, debotatno ashirbad pebatte. Te hi gorilo? Ta olode hussel, iye, narigul bek siyot di dilo. Iyot jode pode guri ekkubare hene pujo dokken lage. Aro se porendi se dhoronor manuj ecchon, nanan babotte somossa bola, nanan babotte iyet somossa age. Te tara jigun somossa bej, tara jiyan degon, jiyan siyan bicches jan. Te siyen, se dhoronor manuj hoyekjonore jiber mombatti lo, mombatti jali do, agarbatti manuccho agarbatti jali dilo, ekkubare pujo dokken. Te bego lastedi elode se manuccho jiyan pai bicches no jai, jiyan dege siyan bicches no jai. Te jene ecche degette iyot hono goro nei, hono mane hiyongun, mane mondir tondiro nei, bana ekko biret gaj age. Ei gaccho tole ei hola, hi honne, hussel, narigul, agorbatti, sol bekkani agede. Mone mone baber iyot hi gurim, hi oye. Te jenotte hi gorilo, ekkan ekkan guri settun tuli felelo, hucchelan tuli felelo, siyottun holabo tuli felelo, narigullo tuli felelo, solun tuli felelo, bego last-ene hi pelogoi? Bego last-ene pelogoi de guan. Bego last-ene hi pelode? Guan. Te ei jabot uggo manje mane accident gurinei guri uk somoy ajar henei solun peleye guanot. Se guanore Bhogoban babinei babi, nodo se guanore debota babinei babi, hoijon manuchchune pujo gocchon. Te ei iye poille ekko jono manjor hiju ekkan te mane hibo unintentional hono ekkan ogoton godibo, se poredi olode jara jara oi mane bipodot pocche manuj, somossa bola manuj ebak, tara jo jadi madi ready made bekkani pebar san de, asirbat na ready made bekkani pebar san, jiyan sunon siyan bicches jan, jiyan degon siyan bicches jan, poredi hi oi, ei guanore pujibo jai jandoi. Te se iyanore hoide ekkan hi hobo, ondho sroddha, ondho bicches hoide iyanore. Te confidence nohole Buddhor sroddha olode ek duiran ojje manuccho icche, jiyani te jiyan dege, jiyan sune sai siyan bicche no jai, te mane gadi jeye, hi ajole hi. Te jarinde bego last-e pelede guan. Se dhoronor iye do ama somajot dega jai. Ami jigunore ekkore margo phol babi, noto iye babi, bego last-e nigilede guani nigilegoi, ha? Te hoda hoda nohole somajot enanye hiju hiju manuj ami mone gori de ekkore mane best friend, ekkore mane iye obo puro poran habi dinedi mane habanne senne best friend mone gori. Hintu age poredi pujok guri hono ekkan ogodon gotte, te bekkani pogodang oi. Te senette olode ei sroddha olode senette olode amattun olode iye di babodor, mane somyok sroddha, mane akarabadi sroddha, amulike sroddha. Nole se somyok sroddha, ondho sroddha uju uju guri hoi parocche. Te Buddho mane te hoide olode somyok sroddha tomattun lagibode. Buddho dhormo bujibatte jene je somyok sroddha lagibode. It should be better to know about you, Bhante, so that we can say our friend and our Buddhist community about your ideology and preaching Dhamma. Nippon Chakma, I think it is not that important who am I, because I'm just sharing my, you know, whatever I know about Buddhism. So if you are really interested in this talk, in this teaching, you just can share this video and then invite them whenever I come alive. So that would be better, I think, because I like to be like, mui gom pange anonymous guri thana. Te anonymous guri thala ekkan iye oi. Te senotte jodi tomar iyan gom lage, te tumi iye guri paro, just ei video bo tumi share guri diso, share guri pariba. Share guri jara just mane message chan hi siyani pebatte. Mane porichoy dena hotte hudu iyan siyan noi. To message chan je dibar sangor to Buddho dhormo je ekkan je sikkha age manuchchune je mane no padon. Te siyano bala, siyano mane mui sangotte. Te jara mor iya target olode jara jara ekkan mane iye gocchon, Buddho dhormottun tara mane disappointed oyon, frustrated oyon, nana babotte digin de, sigunore mui ekkana mane support dibar sangotte, se help guribar sangotte. Ajole Buddho dhormor iyegan ami jinanye guri degir sinanye noi. Buddho dhormo nana pujo tujo nanan boitte 12 maje hina 24 pujo se dhoronor noi. Buddho dhormo ek dhoronor manob seba. Te Buddho dhormot agede olode nije nije reyo ekkani gom manuj banana aro gom manuj onei oi manob seba gorana. Se concept bo Buddho gocche de. Concept olode hi honne tar concept hi olode hi, hi hobo, uggo je hono ekko Buddho obar agede te tinan mane concept tha pore tar olode ek olode manob seba guribo, mo nangan hoi parim, Nippon Chakma, mo nangan do Kirti Bhante ole iye o, just more Kirti Bhante degon. Siddur more Kirti Bhante dale je manuchchune no sinibak hono je. Tui just Kirti, KITTI, sinni hobor pebo. Kirti Bhante. Anyway, te ei concept bo Bhogoban Buddhor concept olode sokkenettun duri te hi Buddho obar agedi tin dhoronor concept. Ek olode Buddho obar duty tar elo. Buddho obatte duty ani jedokkani parami lage siyani te purno gocche. Arekkan olode hi honne iye, jendere ami Pali hoide lokatta chariya, nyatatta chariya, Buddhatta chariya. Lokatta chariya mane pittimiyanore dugottun mukti guribatte je ekkan ta hiju hiju tar duty, responsibility tai siyen palon gore. Nyatattacariya mane olode gedi hudumunore mukto guribatte, gedi hudumunore suk ani dibatte, gedi hudumunore, hi honne, gedi hudumunore mane balet guribatte te se dhoronor guri asoron gore. Aro Buddhattacariya mane olode hi, Buddho obatte je tar responsibility, duty age, siyani te palai. Te ami iyaniyo ami pali pari, ekko manuj ijebe. Te sadharon ekko manuj ami poille aro guri pari de olode hi jani, gome dale lega sigine sigi, hiju ekkan balokkani skill sigine sigi, nijo life-ano gom gorana, se loge nijo ma bap, family, sigunore yo mane hi hobo support dena, se loge loge community service gorana. Te community service loge loge amar hiju spiritual dhamma knowledge-o mane olode iye banana. Te iyan olode best, iyan olode ama hiju ekkan ami guri paribong. Te senotte olode ami ei iyegani, mui Christian-unore ekkan bahini gorong olode Christian-une tara hana haddo hebar agedi tara Jesus-ore thank janan. Jore hijukko tara lunch gottok, tara dinner hadok, tara breakfast gottok, bekkune ade atte dora dori gurine guri tara mane Jesure, God-ore tara ekkan thanks janan. Te senotte iyani olode ekkan mane ekkan gom ekkan iye hi hobo? Gom ekkan obbej, gom habit. Te asole Buddho dhormot siyan ekkan agede hi, tui hono ekkan punyo ham gurim putteni, iye gorana manjore. Hi hobo? Punyo onumodon gorana. Je hono ekkan gom ham gocchos, punyo onumodon gorana. Te senotte ami ei gom gom hiju iye agede siyani amattun mane sigana usit. Anyway, bekkunore sale mui iye gorongor mui, ikkine mui live off jangor loi. Te bekkune gom theyo, bekkune tumiyo toma negore, mugore, pujire, bei bonore gome dale ringi seyo, po saba ringi seyo, gome dale thenette somajotte, somajore tumi hidu pay back guribar seyo, sei confidence an tumi ragiyo. Aro sei loge loge, jehetu tomar ekkan arekkan obbej ta puribo de hi, tomar hono ekko jone jodi gom hoda hoi dede oi, sei manuchor ma bap, gedi hudumare tumi, gedi hudumo uddesho gurinei tomattun moitri dena ucit. Tar mane olode mui je tomare je hono ekkan hodongor, tomar jodi ekkan gom lagede oi, mor ma bap, mo ma bap aro mor gedi hudumo uddesho gurinei tomattun moitri dena ucit. Iyan olode ekkan, hi honne gom ekkan, hi hobo, habit. Te tumi hono ekjone tomare dhormo desona gurile hon dayok oi pare, bhante oi pare, se desogor ma bap uddesho guri tomattun mane moitri guri don, ar jibe der, teyo sugi ok gurinei mane ekkan hi hobo, wish gorana, siyan olode ekkan mane, well, hi hobo, habit ekkan, gom habit. Te thik age, bekkunore mui balide hamona guri dongor, mui iyot live sale end guri dong.